Azul i tikkelt nniḍen, srid akini seg Tizi Uzzu, anda ad d-nawi kan ɣef uḥric amenzu n temlilit gar la JSK akked l'USMA i yessulin 0 ar 0, d yiwen weḥric i d-nwala moyen, xas akkenni llant-d tyitwin n lǧiha ɣer tayeḍ, anda am la JSK am l'USMA siyant ad d-awint iswiyen, meɛna ur ssawḍent ara. Donc ad d-nini kan d aḥric amenzu yebdan ɣef 6 n tmeddit, yessuli s 3 les minutes supplémentaires yerna l'arbitre, ifuk 0 ar 0. Tura la deuxième mi-temps, din ara d-ibin l'expérience n usleɣmay, d acu ara yexdem, amek ara yexdem, amek ara iqabel tamsalt-akini pour la deuxième mi-temps. Donc ifuk uḥric amenzu gar la JSK d l'USMA, 0 ar 0. Ad d-smektiɣ kan d timlilit n wass wis sebɛa n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ilaqen ad d-tili ass n 10 décembre 2021, useggas iɛeddan, tettwawexxer armi d ass wis tlata, niqal tettwawexxer i wass tnin neɣ wis sin n furar akini, taggara akken d-tella temsalt icudden, akken teẓram, d Royal Léopard, la Coupe de la CAF, wexxren-tt armi d ass-akini, d ass wis tlata n furar. Donc ad d-nini kan mazal tura aḥric wis sin amek ara d-ibin, ur neẓri ara amek ara d-ibin, ma yella imahat la JSK ad tesken un peu plus les qualités-ines. D acu kan, ilaq lemḥadra f les blessures, surtout imi d-teddu temlilit akini n Royal Léopard ass n 6 furar akini, ilaq lemḥadra les joueurs bac akken ur tettruḥ ara la JSK diminuée, ad xaṣṣen yimyuraren, ça va être difficile. Donc voilà d acu i nezmer ad t-id-nini deg uḥric-agi amezwaru n temlilit akini, wass wis sebɛa n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer yettwawexxren sin wagguren mbeɛd i d-tella, akka i d-tettwalim, timlilit akini d-yellan deg unnar n Ɛumer Ḥemmadi di Buluɣin di Lezzayer tamaneɣt. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad t-id-uqmeɣ, ad t-id-iniɣ, ma tebɣam kan imahat ad d-iniɣ anwa i d imyuraren akkit i d-ixeyyer usleɣmay ass-akini bac ad d-ikin, ad d-fkeɣ ismawen-nsen, le 11 entrants, akken qqaren akkenni, le 11 entrants, atah dakini. Dduxa, Geṭṭal, Ṭalaḥ, Buḥkak, Cixi, Ḥerrag, Uqasi, Bumecra, Ben Saḥa, Mwaki akked Manṣuri. D wikini i d-ikecmen deg uḥric amenzu. Bien sûr, les remplaçants, ila Sidi Ṣaleḥ, Karrum, Dumbia, Dumbia ikcem-d deg uḥric amenzu, Neccaṭ, Cennan, Ɣanem akked Ben Sayeḥ. D wikini, normalement, zemren ad d-ikin deg uḥric wis sin. Donc ad nerju deg uḥric wis sin, ad d-nuɣal, u ad d-neqqim yid-wen, ad nwali timlilit akini. Voilà d acu kan i nezmer ad t-id-nini ɣef uḥric akini amezwaru, anda nwala Ṭalaḥ yefka-yas l'avertissement unfarag. Donc anfarag, ma tebɣam ad t-id-smektiɣ, qqaren-as Bekwata, iɛawed-it-id Meṣbaḥ, Beɣdud akked Mɛemmri. C'est bien de le noter parce que ad nẓer anwa i yettbeddaden ɣer temliliyin kter n wiyiḍ, surtout amek i qeddcen ula d nutni, imfaragen. Donc voilà, d aya kan ara wen-id-iniɣ, timlilit yid-wen deg uḥric wis sin, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Ad iniɣ kan i Pedro Alfonso, ad as-iniɣ ad d-nuɣal deg uḥric wis sin, ad k-id-jawbeɣ, ad k-id-iniɣ d acu ẓriɣ ɣef temsalt-akini i ɣ-id-tenniḍ. Nettkemmil.